This is my aloe vera with flour. I'm going to use the aloe vera to make a juice today. Esta es mi sábila y también está haciendo flores. Voy a usar una de la penca para hacer un jugo con moringa para limpiar el cuerpo por dentro. Mira qué linda está mi sábila. Look how beautiful my aloe is. This is the aloe flower. Esta es la flor de la sábila. This is the moringa, and it's blooming also. Esta es la moringa o la libertad como la conocemos. Es la semilla de la moringa. This is the seeds of the moringa. Now the aloe is clean. I rinse it very well. You have to make sure this. Very well rinses because this coming from the ground outside. Voy a picar la sábila ahora. Tienen que asegurarse de lavarla bien porque tú sabes que viene del sucio afuera. Tienen que asegurarte que todo esté bien limpio. Y ahora la voy a cortar. A limpiarla y a cortarla. Now I'm going to clean my aloe and cut it in little pieces. Pedacito pequeño. Even it's not necessary to cut it in little pieces because you put the now I clean the aloe and cut in little pieces. And you can see. Ya limpié la sábila y la corté en pedacito pequeño. Ahora necesito limpiar la libertad o la moringa. Now what I need to do is to rinse the moringa. And put it in the blender. Now everything is ready for the ninja. I have my aloe. I have my moringa. See how beautiful it is? You have to rinse anyway with lots of water, not a little water like that. This rinse good. I had a flower in there. I had this thing in here, and I had the leaves. So, estamos listos ahora para ponerlo en la licuadora. La sábila y la moringa. Tiene que lavarla muy bien, eh. Mira qué linda se ve. I'm going to use any regular water. It doesn't matter. Don't have to be special water. Especial. Now I'm going to put my aloe. Ahora voy a poner la sábila. Now we're going to put the moringa. Ahora voy a poner la moringa o la libertad, como le quieran llamar, moringa o libertad. Acuérdense de lavar la licuadora antes de usarla. Remember to rinse your blender before you use it. And rinse everything. Okay, here we go. Now we're going to use this strainer. Voy a usar coladora ahora para colarlo. Here we go.
I'm going to do it one more time. Voy a hacerlo otra vez más, una vez más. Le voy a agregar otro poco de agua. I'm going to use a little more water. Because I'm going to blend it one more time. Y voy a darle el colador una vez más. And you can do it one more time. Put on the blender, put more water. Or you can put more water on the yeast. Puede hacerlo una vez más, ponerlo en la licuadora, ponemos agua, poner más aguas. Pero también le puede poner más agua al jugo si quiere. Pero pienso que es suficiente. Now we have the juice in here. Look how beautiful it is. Now this thing is so good. You can lose weight with this. You can detoxify your body. It's a lot of things that you can do with this juice. If you drink every day. If you want, you can drink like this, or you can put a little sugar. I'm going to use a brown sugar, a low brown sugar. So, si tú quieres, puedes ponerle azúcar o te lo puedes tomar así. Este jugo es muy beneficioso porque te desintoxica el cuerpo, puedes perder peso, te limpia la piel, tiene mucho beneficio para tu salud. Yo voy a agregarle un poco de azúcar porque a mí me gusta un poquito más dulce. I like it sweet. Aunque el azúcar no es muy bueno. Now, you can drink every day like this, this amount. I drink every day, half of the cup. Puedes tomar todos los días puedes tomarte esto, una cantidad como esta. It's not that bad. It tastes good, don't it? Este jugo también es muy bueno para bajar el colesterol. Es muy bueno si lo toma todos los días, si tiene diabetes, tomarlo dos veces al día, un poquito. Te baja la diabetes. Seguro tienes que asegurarte de lo que comes. El colesterol. Y cuando se te baja el colesterol, pues la presión también se te normaliza. No sabe tan malo, realmente no tiene mucho sabor que digamos, pero... Now you have to keep this in the refrigerator. Puedes guardarlo en la nevera por algunos días y no dejar de tomarlo, acabarlo, que se pone viejito. Now if you like this video, please, can you like it and share it if you want? It's not an obligation, but please, if you like it, so I can make more videos. Por favor, si te gustó este video, dale a la manita para arriba y compártelo con tus amigos para yo poder hacer más videos. Muchas gracias. Thank you for watching. Gracias por mirar el video. Bye bye. Goodbye.